Semoga Bapak Ibu banyak klik dan sehat selalu komen. dan segera dapat mampu. Aduh, hai guys, hai, hai, Reva cantik banget. Ayo, ini kita mau foto di sini. Hai. Inilah Rektor Pelaksana Kesertaan Upacara Demokrasi Ruang. Aku berdiri cari padu ibu, prasetya wisudawan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad Rasulullah. Kami Di belakang kita udah gak ada orang guys. Iya, tinggal kita. Mausati, Sarjana Pendidikan. Dian Febri Saputra, Sarjana Akuntansi. Sarjana Pendidikan. Nanda Hanizah Nurul, Sarjana Akuntansi. Inas Alfiah, Sarjana Pendidikan. Yulika Ambarsari, Sarjana Akuntansi. Clara Putri Winawati, Sarjana. Sama ibu-ibu kita. Unboxing. Ya Allah. Ini roti aku. Thank you. Congratulations. Ya. Doakan saya cepat nyusul sama ini ya. Ya, nyusul apa? Nyusul judul. Bye. See you next time. Bor apa seadanya ya. Aku baru hari ini baru masuk ini doang. Soalnya persekian detik doang. soalnya kita duduknya dipisah, guys. Aku yang bagian kono ditinggal foto, bagian kono ditinggal foto. Gila, aku sama Aduh itu sakit banget. Tertinggal semua tren. Baik. Relasi banget Kak. Kenapa ikut? Sudah selesai, mau pulang. Lihat besok kita ngapain ya?